Jotono khulumbaikha. Chwng kwdwkma romwi jara executive member, Jadrepot bo poja mawi tongnai. Baksa chole kugu, chole kuya bo hai rokno naiwi chini ha hoda wansugwi baksano lengla rwjakkha, baksano kwtal khlai dajakkha. Bo hai khlaiwi chwng jotono yaphano koyekjon chwng swlaijak laha. Puila o kobokjaknai jara mung phujaknai borok jotono oro saka phaibai jadi. Tei boni pore jara mung phujakya borok khlai ID ni no tongnai. Borok change wngya bono, hwnkhe jara change wngnai borokno kaisano ang sakhlaijanai. Chini executive member ni simi ang chengsiano. Buddho Kumar Jamatia, Buddho Jamatia ID ni list o kainwi kajak tongmani. Buddho Jamatia Toiduni, Toidu Parkatalni bo to tongnai no tei khoroksa Buddho Jamatia hwnwi kajak. Boni jagao Amit Jamatia, Yaksoma kami, Monumoya. Bono dajakha executive member. Amit Jamatia tongjak kha khlai ayang stage o phaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore Amit Kumar Jamatia, bo executive member o tongmani, bono lengla rwjagwi mwchang Mohon Chandra Jamatia, Debongo kami, Isramoya. Borom gwnangno bahaino tongjak kha khlai ayang stage o kaphaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore executive member o Moni Singh Jamatia, bono lengla rwui mwchang Surjo Manik Jamatia, Twisa Kotor kami, bono rwjakkha executive member o. Marandi Moyal. Boni pore executive member Durprasad Jamatia, bo thangnai dhormo sonmelono dhormoni joint secretary bono nahojagwi bono lengla rwjakha oro hoda tang bodol. Boni jagao toi phaijakha mwchang Debsadon Jamatia, Nograi kami, Songang Moyal. Borom gwnangno bahaino tongjak kha khlai oro stage o phaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore Ananto Devi Jamatia, boni jagao bono lengla rwui mwchangti Bibokti Rani Jamatia, Tulsiram kami, Pitra Moyal. Borom gwnangjwkno bahaino tongjak kha khlai oro stage o kaphaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore chwng executive member ono Bhubon Tale Jamatia, bono lengla rwlaijakha. Boni jagao mwchang Rosondulal Jamatia, Hathai Kuchuk, Kwthar Kosoma Moyal. Bono o jagao rwjakkha, borom gwnang Rosondulal Jamatia no hwnwi tongjak kha khlai oro stage o phaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore mwchang Animesh Jamatia executive member tongmani, boni jagao borom gwnang Ram Kumar Jamatia bono tobojak phikha. Boni pore mwchang Molindro Jamatia, office secretary. Boni jagao bono lengla rwui boni jagao toi phaijakha borom gwnang Probir Jamatia, Uttor Kuar, Twikhama Moyal. Borom gwnangno bahaino tongjak kha khlai oro stage o phaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore mwchang Kobinondo Jamatia, cashier, bo kwdwkma romwi cashier khai phaijalaha, jotono siwi, bono lengla rwui, Borom gwnang Sorbo Kumar Jamatia, Salkakami Khupuilwng Moyal. Oro jak kisa confuse tongo, bo Sukuiduk hwnwi ID ni o kajak. Bo tabok borom gwnang Panchai Sala bono Salkakami Khupuilwng Moyal hwnwi sajak hwnkhe, jotono sinai bo biya gwnangni store keeper tongmani. Bono Rayo Khupuilwng Moyal. Oro phelaila Khupuilwng Moyal aswk swijak. Bo ID biya gwnangni store keeper tongmani, bono cashier o tobojakla. Boni pore mwchang Keshav Chandra Jamatia, boni jagao borom gwnang Keshav Chandra Jamatia Joint Secretary tongmani, boni jagao borom gwnang Animesh Jamatia, Khampar Kami, Kalyanpur Moyal, boni jagao tobojakha. Boni pore General Secretary mwchang Jyotish Jamatia, bo haino kwdwkma romwi chini ha hodani General Secretary wngwi khai phaijakmani jotono siwi, bono lena rwwi chwng tobojakha, borom gwnang Keshav Chandra Jamatia. Borom gwnang no kobokjaknai ayang stage digi phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore Editorial Board, oro jagao je swlaijakmani bono se sao, jara bumung khujakya borok wngkha ID ni no tongnai. Mwchang Ojendra Jamatia, bono lena rwwi borom gwnang Ganga Jamatia. Boni address se nalaijak ya, Ganga Jamatia. Rayo kamini, Rayo Khama. Borom gwnang no haino tongjak kha khlai. Oro stage o phaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore mwchang Ramdon Jamatia, bobo auditor tongjakmani, tak bortomano panchai wngwi thangjalaha. Haini bagwi bono lena rwwi boni jagao borom gwnang Poddo Sadon Jamatia bono boni jagao toi phaijakha. Borom gwnang no kobokjaknai je stage o phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore mwchang Prem Sosi Jamatia auditor tongmani, bo to joto sibailaha thangnai Baba Goria Mission bisi kok malai phano. Chini State Committee Baba Goria Mission ni achukphang totha president wngwi thangjalaha, haini bagwi bono auditor board ni lena rwwi boni jagao borom gwnang Kobi Nondo Jamatia chini cashier tongjaknai, bono auditor board o tobojakha. Borom gwnang no bo kobokjaknai, oro stage o phaiwi bacha phaijani bagwi kobokjao. Boni pore spokesman, chini oro borom gwnang Suborno Mohan Jamatia, bo bahaino kwdwkma romwi khai phaimani, bono bo lena rwlaijalaha. Boni jagao toi phaijak phikha borom gwnang Biswa Nohori Jamatia, Korbuk Ontrinanda Para Isra Moyal. Borom gwnang sir no bo haino kobokjaknai stage o phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore chini advisory board ID ni jara tongnai borok jotono tongnai. Boni pore chini okra naikolphang borok bo haino ID ni jara tongnai borok no tongnai. Tei borom gwnang okra song bo haino ID ni no tongnai. Boni pore invitee member. ID Muhitlal Jamatia, borom gwnang Muhitlal Jamatia, Baibarchok post, Baba Goria Mission ni president wngwi, bo invitee member, hodani invitee member o tongmani, boni jagao borom gwnang Prem Susi Jamatia sir, bono oro sokpai sinai. Tei kaisa borom gwnang Roton Kanti Jamatia, bo to ID ni no tongthai. Invitee jara bumung khujaknai jotono ma bachalaisinai sa. Bai Barsu post bo chini borom gwnang Roton Kanti Jamatia. Bo bo ID ni no tongsinai. Korno Dayal Jamatia, Babugra bai president, bo bo ID ni no tongsinai. 4 number, ang nije Durgacharan Jamatia, secretary Babugra Mission. Boni pore Birendra Jamatia, dhormo secretary tongmani, bono thangnai dhormo songno lengla rwjak ha, boni jagao borom gwnang Rajmohan Jamatia, Talpatung kamini, borom gwnang sano bahaino oro stage o phaijadi hinwi kobokjago hodani invitee member. Boni pore invitee member Dev Kumar Jamatia, Guno Singh Jamatia, borok by virtue of post, borok ID ni no tongnai. Boni pore chief editor, borom gwnang Bhuban Mohan Jamatia, bo belai no kha gwnang, boni post bai bo mwchangwi no samung tangwi tongmani, boni sharirik gothokliya ni bagwi, osustho ni bagwi, bono lengla mani bo matlang laijala ha, boni jagao tobojak kha mwchang Motilal Jamatia, Silgati Salthang. Chini Babaguri Mission advisor tongmani no, bono o jaga toi phaikha chief editor. Bhuban Mohan sir ni jagao Motilal sir no tobojak. Tabuk chwng kormochari bwkhak thanglaijasiyano, kormochari tei store keeper. Store keeper oro biya gwnangni borom gwnang Sorbo Kumar Jamatia, biya gwnangni store keeper tongmani, bono tei chini phano ma sakha bo cashier o sokjala haba. Boni jagao chwng rwlaijak phikha borom gwnang Soilen Kumar Jamatia, jotono sininai. Borom